Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр заводӗнче тата Чувашхлебпродукт предприятире ҫӗнӗ технологи линине компьютер урлӑ хута янӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Ен ертӳҫи ытларах вырӑнти ял хуҫалӑх продукцине суту-илӗве кӑларас ыйтупа канашлу ирттернӗ. Чуваш хлебопродуктри талӑкра 60 тонна таран ыраш ҫуракан ҫӗнӗ йышши армана Олег Николаев хӑй ӗҫлеттерсе ячӗ. Валерий Емельянов цех пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ыраш ҫӑнӑхне хамӑрӑн республикӑра анчах мар, Мари Элпа Тутарстанра та, Чулхулапа Чӗмпӗр облаҫӗсенче те сутӗҫ. Малашне ку оборудование пуянлатса пырӗҫ. Вара суту-илӗве алланӑ ыраш ҫӑнӑхӗ тухӗ. Енчен те Чувашхлебопродукт предприятийӗ пирки калас пулсан, ку ӗнтӗ ҫитес вӑхӑтра пирӗн пирӗн республикӑри тата ҫывӑхри регионсем ҫӑнӑх, лайӑх ҫӑнӑх илме пултарӗҫ, ырашран тунӑ ҫӑнӑха. Ҫӑкӑр пӗҫерекен иккӗмӗш заводра та ҫӗнӗ хатӗр ӗҫлесе кайрӗ. 25 миллион тӑракан лини талӑкра 5 тонна ҫимӗҫ кӑларӗ. Унта 15 тӗрлӗ булка тавраш пӗҫерӗҫ. Ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме пулӑшакан лини тухӑҫлӑха та самай хӑпартмалла. Ҫӗнӗ производство уҫӑлнӑ чухне пӗр енчен чун савӑнать, тепӗр енчен малалла мӗнле аталанасси курӑнать, терӗ Олег Николаев. Ҫак линие кайнӑ хыҫҫӑн виҫӗ ҫын, унччен ултӑ ҫын пӗр сменӑра тунӑ япалана пӗр сехетре тума пултарӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек йӗркелени, ӗҫе йӗркелени кӑтартать ӗнтӗ эпир ҫитес вӑхӑтра конкурентлӑ пулма пултаратпӑр. Тӗрлӗ ҫынсене, тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан ҫынсене лайӑх качествӑллӑ продукципе тивӗҫтерме пултаратпӑр. Ӗҫлӗ канашлура хамӑр кӑларакан продукцие мӗнле майпа сутмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, республикӑра апат-ҫимӗҫ туса илесси чакса пырать. Ҫакӑн сӑлтавӗсенчен пӗри – хатӗр продукцие вырнаҫтарма йывӑрланни. Олег Николаев хамӑр хатӗрлекен апат-ҫимӗҫе сутма онлайн-платформа тума йышӑнчӗ. Ку меслетпе ӗҫлесен туянакансем хамӑр патра ҫеҫ мар, республика тулашӗнче те йышланӗҫ. Пӗчӗк лавккасем те, пысӑк пасарсем те пулмалла. Пахалӑхлӑ та тутлӑ, техӗмлӗ те усӑллӑ апат-ҫимӗҫ сӗнекен савӑнӑҫлӑ ярмӑрккӑсем те кирлӗ. Енчен те пурте сӗт тӑвакансем пӗр ҫӗрте пулсан, паллах, вӗсем тен конкуренци пулма пултарать. Анчах та пӗрисем аш-какай продукци тӑвас пулсан, теприсем сӗт тӑвас пулсан, теприсем сыр тӑвас пулсан, теприсем консервӑсем, печени, премик. Пирӗн питӗ пуян прилавоклӑ магазин пулса тӑрать ҫапла ведь. Пӗринчен. Тепӗринчен ҫак продукци питӗ паха тата тутлӑ. Вот ҫавӑн пек йӗркелеме пултарсассӑн эпӗ, паллах, ҫакӑн пек брендсемпе хамӑр патӗнче кӑна мар, ытти регионсенче те кайса ҫакӑн пек пӗчӗк лавккасем туса сутма пултарӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Екатерина Данилова, Семен Антонов.